Ofisiais na'in 17 ne'ebé hetan promosaun diviza ne'e kompostu husi majór ba tenente-koronél na'in haat, kapitaun ba majór na'in lima no tenente ba kapitaun na'in ualu. Prezidente da Repúblika José Ramos Horta nu'udar Komandante Supremu FALINTIL Forsas Defeza Timor-Leste ne'ebé prezide serimónia ne'e, husu ba ofisiais ne'ebé foin simu promosaun atu servisu ho di'ak, hodi serví povu no nasaun Timor-Leste. Ba sira ne'ebé simu promosaun, parabéns, i ha'u hatene ke todan ne'e sei hanesan lia-menon ida ba imi, loroloron. Imi lori prestíjiu Forsas Armadas nia naran, ke povu tau matan ba imi, imi-nia misaun, Forsas Armadas nia misaun, atu serví povu, atu haree povu moris hakmatek, atu kontribui ba nasaun ida-ne'e loroloron sai aas liután iha mundu. Durante serimónia ne'e, José Ramos Horta entrega medalla de kondekorasaun, kolar Orden de Timor-Leste ba instituisaun F-FDTL no Majór Jenerál Lere Anan Timur, ba dedikasaun, koñesimentu, espíritu de korajen no kapasidade hodi ezerse funsaun ho profisionalizmu. Xefe Estadu Maiór das F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur, afirma katak nu'udar komandante hatene mós atu louva ninia elementu sira ne'ebé iha prestasaun di'ak durante hala'o servisu. Nia mós husu ba ofisiais sira atu labele satisfeitu ho promosaun ne'ebé sira simu, maibé ne'e sai nu'udar responsabilidade ne'ebé boot ba sira-nia knaar loroloron. Konsellu de Promosaun iha loron hirak nia laran, i Konsellu de Promosaun hato'o rekomendasaun mai ha'u, tuir ha'u-nia kompeténsia, ha'u aprova rekomendasaun ida-ne'e, i ohin loron sira balu promovidu ba ofisiais superiores, balu ofisiais kapitães. Hanoin katak promosaun ida-ne'e la'ós fó alegria de'it ba imi, maibé responsabilidade boot ne'ebé ita-nia ezérsitu asume. Ha'u nu'udar imi-nia komandante, ha'u hatene mós kastigu imi, i hatene mós louva imi. Bainhira imi halo di'ak, louva imi. Bainhira imi halo komete sala, sei kastigu imi, tuir ita-nia regulamentu ka ita-nia lei dixiplina militár ninian. Ramos Horta mós agradese ba países ne'ebé durante ne'e fó apoiu ba Timor-Leste iha áreas oioin, hodi garante pás no estabilidade. Cipriano de Fátima, Jacinto Fernandes, TVTL.